rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf bái ókkol, añára onora ze zena maze así, Allah subhanahu wa taala beggúnore hefzo amanot raikké buli hoiyóre. Yar baade yián to ekkán Bamis leká loi ekkán post, zennán maze añárar Tongi sábor foto yó asé, mui zennán icára diyum yián eriya. Hotá yián baiththá ere, lekin añárar Runi Selung sábor page, Facebookor page maze yattí aró lamba gorí lekí aró. Toi Tongi sábe zennán ere hoóra hotá yián ódode Runi Selung sábe yó hoiyé, duní zon hotá ódode ekkán. Toi itará duní zone Rohingyar mutallek, Rohingyar hátiyar dóijje de party ókkolor mutallek ki hoitó saádde añára ekkán fúni sai. Ere lekédde Rohingyar RSO, RSO Rohingyar Solidarity Organization Party hoódde híba uddá loi, ze duggún Rohingyar hátiyar dóijje de tonzim ókkol asé, Rohingyar ham goríbo hoiyóre nam diyóre, itará hoódde Rohingyar ham gorédde noó. Hone hoódde? Tongi sábe de, Runi Selung sábe hotá hoódde. Buijjó né? Ki hoiyé de arekbar hoi. RSO Rohingyar Solidarity Organization Party hoódde íba uddá loi, ze duggún Rohingyar hátiyar dóijje de party ókkol asé, Rohingyar ham goríbo hoiyóre, itará hoódde hákikotor maze Rohingyar ham gorédde noó. Itarar foila hotá óilde. Dusára hotá óilde hoódde añára buzídde itará Rohingyare tobah de borbad goríbolla buli hoiyé de. Buijjó né? Yián óilde dusára hotá. Tesára hotá óilde, hoódde itará hoódde 50 zon, 100 zon, 200 zon, endilla endilla hoódde manúic ókkolore hoódde itará Rohingyar fuaindóre hoódde, dola goríyore, 50 zon, 100 zon, 200 zon, endilla foijjonto hoódde, edún foijjonto maincóre tará hoódde dola gorí Rohingyar hókolla buli itará za asé, tolan gorér fam gorí, Rohingyar hókolla buli re, lorer fam gorí re hoódde, itará Rohingyar namore hoódde borbad dedde. Itará héndilla gorí Rohingyar namore borbad dedde tolla, añára itaráre hoódde sanjin gorí, itaráre añára hínsa gorí, ekarot gorí. Hotá buijjó né? Itaráre añára, mani support no gorí, itaráre añára inkar gorí, hínsa gorí hoódde. Yián baiththá hotá eddur. Bái, inde no buzí, Allah abbaró hoibo nai. Tongi sáb loi hoódde, Runi Selung sáb loi hoódde, RSO Rohingyar Solidarity Organization Party hoódde íba loi uddúa ze duggún hátiyar dóijje de Rohingyar ham goríbo hoiyóre, hátiyar dóijje de ham gorédde Rohingyar tonzim ókkol asé, itará hoódde hákikotor maze Rohingyar ham goríbolla buli hátiyar dóijje de noó. Buijjó né? Aró hoódde añárattú lagedde itará Rohingya koumore tobah de borbad goríbo de, endilla lage. Aró hoódde, itará hoódde 50 zon, 100 zon, 200 zon endilla endilla hoódde manúic loiyóre, Rohingyar fuaindóre de asé itará, endilla manúic loiyóre, Rohingyar hókolla buli loribo, lore fam gorí, Rohingya mani ham gore fam gorí de asé itará, maincóre Rohingya ókkolore de asé nam borbad dedde tolla. Itaráre hoódde añára sanjin gorí, mani añára itaráre inkar gorí, hínsa gorí, añára itaráre support no gorí. Itarar baiththá hotá óilde eddur. Toi añí nizottú ziyán ekkán hotá hoi, e Tongi loi hoódde Runi Selung sábe ziyán hotá hoiyé, koumor hátiyar dóijje de, RSO party loi de zedún hátiyar dóijje de tonzim ókkol asé, itará Rohingyar ham goríbolla uiththé de noó, itaráre añára inkar gorí rang hoódde. Toi yiánor mutallek añí dui sair hotá nizottú hoi bái indóre, yiánor mani eddur. Ebar sual aiyé de mor bái ain, añí yar age yó házar bar uore hoiyé de asé. Añárar Tongi sáb, Runi Selung sáb, añárar ARU r mastor Rezauddin sáb, itará Bangladecór maze visit goijjíl de, onorattú kiyal asé né? Añí hédin hoilam. Bangladecór maze visit kiyólla goijjíl de? Bangladecór refugee camp, Rohingya refugee campor zimmadar APBn fulicor prodán loiyóre, itará tiní zone, Ali Hodor Lama hoódde, Lamar maze zaiyóre, Mog bagir Tumiya Naingore mati aní, Tumiya Naingore de asé zimmadar ókkol mati aní, itará tiní zone Bangladecór APBn fulicor prodán uddá loi, RSO party hoódde íbar de asé íbare, Mog bagir loiyóre lettui gora dil de. Mone hoó kiyal asé né? Mog bagir loiyóre milai dil de, édin hoilam e hotá yián. Onora koumor activist hoi, koumor murubbi hoiyóre ziyán goijjó, ziyán gorór, yián beci dhoóñr golot gorór. Yiánor notija age de beci bura óibo. Onora ziyán goijjó, ziyán gorór, beci dhoóñr golot gorí felaiyó. Onora buzíya kuwalai, koumor murubbi kuwalai, ere ziín gorór, iín beci dhoóñr golot gorí felaiyó. Hotá yían yó hoilam. Yar baade aró cót motor uore hoiyé. Almuhim tará gorí felaiyé, tará ki buzí goijjíl hoi no fari. Yían to bekkúne zano. Yían online or maze record asé, tarik boinné ekkán. Itará ham yían goijjé de yíanor. Rohingya koumor, te Mahinga maze, history maze yían leká táibo. Ar baro hoi fain de buzoban, Kutongi, Mister Runi Selvi, añárar Mister Rizauddin sáb, ARU r. Itará Bangladecór maze visit goríyere Bangladecór Rohingya refugee camp or zimmadar APBn fulic loi uddúa, fulicor pordán loi, Bangladecór Ali Hodom Lama hoódde yíanor maze zaiyóre Mog bagir Tumiyan Naingor asé zimmadar ókkol, ala dorojar zimmadar ókkol mati aníyore. Itará RSO party loi adde, Mog bagir loiyóre milai dil de, lefti gorai dil de, onora hotá yían fura Rohingya zano, fura duniyai dekké. Añí hédin hoilam hotá yían. Onora koumor murubbi kuwalaire ziyán gorór, íba beci dhoóñr golot gorór. Yíanor notija age zai beci buro óibo. Tuáñra nize baze buzíya kuwalai, hé, zanoiya kuwalaiyóre yían beci dhoóñr golot goijjó, hédin hoilam. Mor bái, yían notija yá ki hoór fúno. Yar baade zero point or maze de asé, onora Bangladecór théla loiyóre de asé, RSO party lagai di. Onora ziba Rohingyar hókor jomat koume banai de Rohingyar de asé, Rohingyar Salvation Army r ziba accíl, yíanor maze onora hamla goríyore beci dhoóñr nuksan goijjó, nizor báiyoré, nizor koumoré, nizor hókor jomatoré nuksan goijjó de no, fura Rohingya koumor atteng bá félai tuáñra. Buijjó né? Yían ekkán hottór golot goijjó saiyó. Yar baade camp or maze zedún zai zulum goráiyo RSO party di. Iín ó bekkún tuáñra golai de. Iín ekkánó ki onora koumolla bálai goijjó? Ei edún onora nize baze goríyore nize baze gorái baade, aijja motto hé RSO íbaré, aijja motto hé RSO íbaré, onora ki hoór? RSO, Rohingya Solidarity Organization Party óite loi, zedúggu Rohingya hátiyar dóijje de party ókkol asé, Rohingyar de asé hókolla buli hoiyóre ham goríbo hoiyóre, te ziyán gorér yían de asé, añára behétor no buzí, bála no buzí. Eén hoiyóre tuáñra ziyán hotá hoiyó. Yían, tuáñra yían hoibar agottú no, na, koume, añí nize tó hoiyí, koume hoilto no. Yían kella hoódde, yían ebar báfa foredde. Yían itarar muhóttu yá hotá yá, yían kella hoódde koum, fura koumottú báfa foredde. Fura Rohingya koumottú buza foredde yá ki. Hotá yían kella hoódde hoi fare né, yían añár buza buzi, añár buza ki hoi fare né? RSO party ye age golot goillé yó, ehón de asé Arkanor zobinor maze zai. Itará military loi lefti goríyore Mog bagi zará ziba Rohingyar bafor dinna ducmon, Mog bagi loiyóre zettót maze lorer, onora fúnor. Age no goillé yó RSO party ye ehón military loi miliyóre, Mog bagi zalem Rohingyar ducmonoré mar de onora fúnor. Tóile itará RSO party ókkole zettót maze itarar ettefakor bútore nai. Itarar loi ziyán ettefak accíl, mani RSO party ye military loi miliyóre, ARSA re dille Mog bagi loi miliyóre. Mog bagi loi miliyóre, ARSA re party loi maribálla itará lefti gorá dil de, RSO party re. Buijjó né? RSO party yían no gorí, yá zettót maze military miliyóre óde óde Mog bagire marer, itarar ettefakor baár óiye goi, itarar boddacor baár óiye goi, Mog bagire kella marer, óde ehón Rohingya kamiyab no óibo. Yían maze añára terare sañjing gorí. Hotá hoóñcce firai diye saiyó. Itará añár buzá mozin hotá yían olla, hotá yían itará elan gorí diye de. Yían elan gorí diye de hotá yían. Tuáñra yar age tarár loi, RSO party re Mog bagi loi lefti gorá dile diya, golot goijjó de, yían tuáñrattú yá ehsas noór. Lekin tuáñra no buzíle yó, RSO party buzí faijjé. RSO r zin Rohingyar fuain ókkol asé, hé, ítara buzí faijjé. Báiyoré, añára de yar age maijjé beci dhoóñr golot gorí felaiyí, ei inor hotá dóriyóre. Añára ehón ducmon honnúa siní faijjí. Military loi miliyóre ducmon íbar loi ítara loredde Mog, Mog ín loi, Mog bagi ókkol loi. Ítara sóiyi ítara buzí faijjé. Buijjó né? Tuáñrattú yían boddac no óiye de. Ítara Mogoré kella marer, hotá yían eçé kúli no hoó de. Mogoré kella marer, étolla ítarattú ítarare sañjing gorá foredde. Hotá buijjó né mor báiye? Ó fura Rohingya koum ókkol buro. Ei Rohingyar murubbi ne ki Rohingyar ham goríbo de? Náki Mog bagir ham goríbo de? Buijjó né? Ze Mog bagire ítara RSO party loi lefti gorá dile ARSA re maribálla. Hé RSO zettót maze aijja óde óde Mog bagire marer, ítarattú boddacor baár óiye de, étolla hotá ín hoó de, buijjó né? Fura Rohingya ín óile loró. Arkanor zobinor maze asé de hókor jomat zibá óibo, ARSA ók, RSO ók, Islami Mahaz ók. Bismillahir Rahmanir Rahim. Maze asé Allah dóile añára Din Islamor kaida kanun, cora coriyot mozid. Añára moille de asé, añára cóhid óiyum de yían añára onora bekkúne zani. Zodi basi táki de óile, añára gazi óiyum de yíano añára onora bekkúnottu zana asé. Tóile añí hotá ziyán hoibálla sair yían uore aiyí mor báiyain. Hás gorí Rohingya koumolla bóliyore ibá ahéri kéla. Ibá geisú. Añára Rohingya fura koume fua óite bura foijjonto, maiyafuain óite morotfuain foijjonto. Añárar ducmon honnúa añára zani faijjí, añárar asól ducmon óiye de ibá óiye de Mog. Mog hoó de koum ibá de asé, aijjano beci deri óite Rohingya koumore de asé, nize yó zulum goijjé, Borma koumore hátot loi ítara de asé Rohingya koumore genocide goijjé, aijja foijjonto gorát asé. E Mog koum híbaye. Tóile añára onora bekkúne mili zuliyóre añárattu ducmon zennúa íbare sini fariyóre íbar loi añárattu loron. Allah de Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre añára bekkúnor uore foroz. Te foroz hísabe mor báiyain, añí Rohingya refugee kempor maze asó de Rohingya maa boinain baf báiyain ókkol, onorara de goronor bútore asó de mor Rohingya maa boinain baf báiyain ókkol, onorare ekkán hotá hoitám mone hoó de, onora Rohingya refugee kempor maze bout dhoilla, bout dhoilla zulum ókkol hoó de añára dekír. Yahá tok ke báiye báiye maramari diyóre onora mori zargói, ziyán zoriya honó duniyait ó faida nai, ahérat ó faida nai. Buijjó né? Te yar tiyaró ekkán behétor ham añí dekí dekí zano né. Wokto ibár maze, kiyólla ibá Rohingyar ahéri kéla de tolla. Wokto ibár maze onora Arkanor zominor maze lamogói. Refugee kempor maze duniyai der, onora hái háire ludi no táikko, onora refugee kempottú kodom Arkanor zominot rakó. Onora moille héçe moro. Moille onora cóhid óiba, nizor hókolla bóli loro, nizor decólla bóli loro, loro. Arkanor zominor maze Moge, Bormaye, Rohingyar de asé, tobah de borbad gorí félaiye de, din Islamore de asé, añára abbar tuçon gorí félaiye bóli ere Allar uore yekin biccác gorí ere Allahu Akbar hoi, onora Arkanor zominor maze lamogói. Ar ebbar hoi hotá yían nai. Rohingya refugee kempor maze asó de Rohingya maa boinain baf báiyain ókkol, maa boinain baf báiyain ókkol kiyólla hoóidde, e duniyabi solasol mozin, maiyafuain de yó hókolla bóli lori fare. Duniyabi solasol mozin añí sorasori dekká no sai. Duniyabi solasol mozin, kiyólla añára to duniyai laibo, ahérat ó laibo. Etolla hoóidde mor báiyain, kempor maze hái háiyore ludi no táikko, onorare honikka kessú gorí no dibo. Añárattu nizor théngor uore nizottú kiyóre nizor hókolla bóli lora foribo Allar motot loi. Etolla hoóidde, onora Rohingya refugee kempor maze asó de maa boinain baf báiyain ókkol, onorare honikka repatriation gorá no dibo, onorar hók no dibo, onorar insáf no goribo. Onorar insáf onorattu nize gorá foribo de. Etolla hoóidde onora kempot maze ar no táikko, zeddúr gorí faro, onora nojuwan ókkol Arkanor zominor maze zaiyóre, hókkor jomator muáti onora letthu goríyore ducmonor loiyóre loro. Ducmonor loiyóre loro. Ar ebbar hoiyum añí, refugee kempor maze asó de maa boinain baf báiyain ókkol, morotfuain maiyafuain, zara mani 25 bosór óite 20 bosór óite uor mikká, mani 20, 40 bosór, 50 bosór foijjonto zara asó, onora kempor maze ludi no táikko. Kempor maze ar e zulum hái háiyore onora añárare zulum gorédde, en gorédde, en gorédde hotá ín ar no hoiyó. Onora mouka ibár maze, Arkanor zominor maze lami, añárar bafdadar dinna ducmon, Mog bagi zin asé, ín loi loro. Ín loi loro. Arkanor zominor maze asé de hókkor jomat zibá óibok, ARSA ók, ARSU ók, Islami Mahaz ók, ze party óibok, zibá hókkor sáñte lorer. Ítara ettefak ók goi ya no ók goi, añí kiyá no zair. Ettefak óiyore bekkúne fúañti ettefak óiyore Mog bagir loi loron, yián to behétor buzí. Lekin ettefak ói no faillé yó, zar zar boitta te te ducmonoré sini fariyore zennúa marar Mog furan bafdadar dinna ducmon, íbar loi lorer, onora ítarar fúañti join ó goi. Ítarar fúañti letthu goríyore añárar bafdadar dinna ducmon Mog zibá asé, ei Boricailla Mog, Bangladeci Mog, Nepalor Mog, Sri Lankar Mog, Indiyar Mog, ziín Arkanor zominor maze zaiyóre de asé, Rohingyare zina háram gorí félaiye, Rohingyare genocide goijjé ar de goráiye, ín ducmon hín loi loro. Hín loi loriyóre zodi onora morot óile, incállah, biiznillah, Allah cóhidor doroja dibo, zodi basi táikko de óile onorare Allah gazi banaibo. Etolla hoóidde, okto ibá ludi zade okto no, neçi zade okto no, añárare marle harer hoiyóre de duniyar insáf dile insáf no faiba. Aijja 7 bosór soler, buijjó né? Insáf ICC, ICJ court or maze soler de, ítara insáf óla ni goródde gorók. Lekin hakikot zeén asé, Allah de Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre bazi ókkol añára hókolla bóli lora sára, añárare honikka hók loiyó no dibo, añára hók no faiyum. Etolla ar ebbar hoóidde, Refugee camp or maze zedún maiyafuain morotfuain asé, asó Rohingyar, onora Arkanor zominor maze lami hókkor jomaator fúañti lettho goríyore ducmon loi loró goi. Ducmon honna, ducmon óilde Mog bagi, Mog hoó de íba. Ítara loi loró goi, ar noóile hók loto no faiba, zomin loto no faiba, azadi loto no faiba. Din Islamore tobah de borbad gorí félai de Arkanor zominor maze iín loto no faiba, bazi ókkole tola hoói de, onora duniyat de ahérat hamorate bore hoile, onora Arkanor zominor maze lami hókkor jomaator fúañti mili zuliyore, hókkolla buliyore ducmon loi loró goi. Allah subhanahu wa taala bekkúnore buziyore, hókkor sáñte ham goríbolla buliyore Allah ye toufik ata gorí douk. Ekkán message yiántu añí di, 2 minute 25 second. Eçé kissú sainzagiri goré de manúic hodún, mani berbera de hodún manúic. Híine ki hoó de, ARU r Rezauddin sábe Mog bagir loiyóre agreement goijjé de, híinor honó sobut asé né? Híinor honó sobut nai. Mani ARU r sofai de hodún manúic asé. Zattú sofai biya foré híba kissú no hoór. Kiyólla hoi fare íba ki goijjé yián. Íbar golti ki? Íbar goltir zoriya koume hoddúr tolat giyé giyé, hodún manúic kotol hár. Híba zane, etolla híba no hoór. Cámic hodún berbera de eçé social media maze mater de, hoó de ARU ye hoó de Mog loiyóre agreement goijjé de honó sobut asé né? Fura Rohingya koume fúno message yián. Añí íbar manúic íbar nam no loi, yián ekkán no. Ar endilla kal gorí clip ókkol asé íbar. Íbar clip híinore koume tarik hísabe raikké, muúmikká koumottú ín zorurot óibo de koume zane. Añí yar age házar bar hoiyí, koum agor dilla beggún nai. Tuáñra nize nize salak buzó de, etolla bicí salak ói dilla, lekin koum tuáñrattú bout salak ehónor zomanat. Te añí hotá ziyán hoibálla sair híyan maze aiyí. ARU r daktor, mastor Rezauddin sáb tará, Tongin sáb tará, Nesal Nuhidda sáb tará, Bangladecór maze visit goríyore, Bangladecór ala dorojar brigadier ókkol loi miliyóre de asé, Mog bagir ala dorojar zimmadar ókkol loi aníyore de asé, tará dola gorí diyé de Bangladec hókumote híinor sobut. Onora fúno, e manúic íbar zubanottú fúno, íba ARU r uggúa speaker, uggúa zimmadar ó, ARU ehón íbar icára loi sole de durot, onora bekkúne zano. Íbar zubanottú fúno. Tóile yar ekkán no, héndilla aró bout clip ókkol asé íbar. Hín koume raikké. Hín zetún maze ziyót diya foré, fito hín koume nelai dibo tunot. Añí kiyá no zai. Tóile ARU r zine sofai dor, berber or, dui gurube gurube. Zattú sofai diya foré, hítara nize mari rei. Hodún dalal, dui zodi dalal ókkol zine berber or. Tuáñrar zukor mukor maze sai dui diba no lager. Hín fúno saiya. Tuáñra de ARU de asé Mog bagir loiyóre agreement no goré hoó de. Iín te bana zubanor sobut, ebe document, video clip, video clip dó asé. Iín koume raikké, zetún maze diya foré, time or uore hín koume deháibo. Bekkúne fúno, íbar hotá fúno. ARU ye de asé Mog bagir loiyóre mili zuliyóre agreement goijjé de, Rohingyare, ki hoitam? Rohingya tohón bála laile no, Rohingyare maribar, en hobar deri. Añí kiyá no zai. Hotá uán uore aiyí, Mog bagir loi de, ARU loiyóre agreement no hoó de, híyan sobut, óiye de, híyan sobut, añí híyan deháibolla koum, fura koumore message en diyé de. Onora fúno, fúniyóre onorattú ziyán hoó fari, híyan hoiba de, zare hoó fari, híyan hoiba de. Añí Abdullah mane hoiyum, ar zine berber or, ARU re zate sofai dor, tuáñra nizor hane fúno, meherbani gorí onora gal bon goró, misá hotá hín de asé no solibo, ibá misá hotá sole de zomana ibá no. Buijjó né? Koume zin hoór hín document sobut sáñte hoó de. Etturut buzó, añí lamba no hoiyum, onora hono galali gorí de no. Onora zin nazayez mata mator, onorattú corom lagon sa. Corom lagon sa, buijjó né? Allah ye onorare kena laz corom hoó de zinis yián de asé, iman loiyóre bazai.